O saka mane enter wngkha. Ri kaham kaham. Kunu chumjaya phano mi sut sitra suka. Naithokmani. Bungo bwrwi bwsarok se teibo naithok naithok. Hinkhe bisingo enter khailaikha, tabuk ri nailai tongo. Oro bo aram bele, oro no aram santi. Aro khe siri bini dagar jak twi, dagar jak twi wnglai tongo. Bo beng thang phulam bima. Nahala bwsa, bwsa, bwsa. Bwrwi bwsarokni ri naithok mani. Nahagar bo bwrwi bwsarok bwsarok ri naithok bai na. Sangtwi ni bagwi da. Baire de tu, baire chumjaknai na di da. Aro bo. Naila mo pora ang ko hain tongo, omo bwswk naithok. Naila mo bwswk naithok bai khe. Koko. Nwng tam paina phai, nini da paina phai? Oh, bo duta light chungma jago naina pho. Yang khai tupi rok phalmani section. Ha? Nahala mo ko 2.5 bosor, ko 1 bosor, 1 mas rokni wngkoro. Muti ya rinya, bono muti dagi da rinya. Mo naithok khe mo se. Sutini nok emne tabuk. Hingkai second floor o thangnai gana. Ya hai ko okra rokni tong phari nai phaidi. Bwrwi rokni. Naidi trouser. Morok khe kanthok. Takal khe mwtai rok nangna. Thandang tongmo. Mokho bwrwi rokni section. Naithok. Mo thandang tong phiya mo. He da? Mo naithok kha. Top nai gana. Ni tola o thana kai. Ma, omo camera hai nugwi. Hingke mono ang trial khainai gana. Nahaliya ang belai gola kakhlai. Hingke tabuk khai cherai rok ri naibai yakhan paibai khaba tabuk tei hai okra rokni chini ri rok baisong ri rok nailaina hinwi yakhano tereng saha paikha. Jodi kaham mankha hwnkhe ba pai kwlangna hinwi yakhanwi. Hingke oro video kaham khe ma khlaiya, mane ta khaidi hinwi sao ta. Hingke amoni bagwi ang khogwi se video khai tongo friends rok norokno phunukna bagwi. Hingke o jaga ri kaham rok tong bwtwi nai akonwi. Pai kwlangnai tong khai ba, hingke bai paiya norok nai tongdi. Jeans ni naisidi. Jeans ni naidi. Onek dilni yagulo iko omo bwrwi tei malaikha nahari mo rino na naithok hinwi ano swngwi tongo. Tereng phai riba bo bai se chorop saka malai rio. Baby. Baby, baby. Friends, Friends, chwng tabuk hwnkhe o M Bazar, M Bazar o sokpaijak chwng. Ah jagani berai akonwi nai akonwi oro hwnkhe teisa ri bazar kwtal bui oro dol dol phailai hwnkhe ba chwng naina hinwi phailaijak, ri rok paina nango hwnkhe bo bisi vlog khai manglak ang. Jodi ani vlog no chajagwi tongkhe please like, subscribe tei share, comment rok khlai di kisa.